Meil on tänase päeva viimase jutuajamise aeg. Nii nagu ekraan näitab, Tanel Kangert tuleb lavale. Aga enne kui Tanel lavale tuleb, siis me paneme käima ühe video. Ja see video on siis tehtud 2016 Giro d'Italia. Must materjal, kui keegi on näinud Mäed, mida polnud, dokumentaalfilm, siis see sinna sisse ei läinud. Seda materjali on tegelikult hästi palju veel, mis sisse ei mahtunud. Kuna Tanel ja Rein olid väga jutukad, siis meil seda tuli tundide kaupa kogu aeg ja siis väikest juppi me nüüd näitame, mida Tanel rääkis. 2016 maikuu Holland, Apeldoorn. Küsimus. Ma ei tea ustades tegelikult, mis ma siin ikka seletan. Ega ma ei ole tema aega näinud. Ma olen Reinugi näinud. Tuuril on, mis siis on juba kolmas päeval, et me siin pole oma vahel trefanud jälle. Jah, asi kisub kahtlaseks. Väldime üksteist juba. Siis mingi intriigi siin üles puhuda juba, kui see ajakirjanik. Kui see ajakirjanik ikka oled, siis oleks juba ammu asja käima tõmmal. Ei, ma seda helistan Martinsonile. Martinson teeb seda. Ma ootan siin ühe venna ära või kaks ja siis vedelen siin natuke lükkan jalad siin peal. Mis teete siis? Lihtsalt on käib pesemas käsit? Ma käis pesemas ära, jah. Väike sööke. Ootan natuke teleket ja siis läheme hotelli. Lihtne. Anna sada kitte sõidut ka täna juba peal. Hommikul tegime 45. Ah, tegite. Nüüd kolm ringi, pluss peal igat ringi siia mingi. Peale ringi lõppu ma arvan mingi 6 kilometri, 7 kilometri. Tuleb kõik üle 90 ja päris alati üle. Aitab küll. Seitsmani rattaga telli, aga nurrus, et ma kaasa läheks. Oled kindel? Tule ikka. Ära hakka vahetama. Lähme. Alla tuul on. Ma vean ise. Kõiki varianti kasutsevad. Ei, mina ei tule. Melu läheb sulle peale, ei lähe üldse korda, ei pane tähele, vaad ei ole. Ikka läheb, siin on jube kirtne. Mulle meeldib see, et inimesed sõidavad rattaga. Reaalselt sõidavad niimoodi terve pere on peal. Kes sellised tegelis sõidavad rattaga, kes inimesed meil reaalselt istuvad vanadekodes juba selles vanuses. 80-sed vaad, no pead näha, ega ma täpselt ei tea. Tulevad üksteise järel mingit probleemi, mingit abimootorist, mitte midagi, mingit kolmekatega. Tavaline ratas hoiavad tasakaalu ja annavad niimoodi minna, et see on kift. Isegi mulle, kuigi ma peaks üks juttu rääkima, et üle äge, et kõigil on peened maantekad. Kuningas nägite, kui ta alles tuleb siia? Tuleb alles. Võite silmad peal või? Pidi läbi astuma. Kuningas elab meiega ühes hotellis. Jah. Nii, aga Tanel, ole hea, tule. Loomulikult me pluffisime, et kuningas ei elanud meiega ühes hotellis. Ja Tanel, nagu sa märkisid, ja võib aplausi ka Tanelile teha. Nagu sa Tanel märkasid, siis me panime, istu sinna ja ilusa plaani kasus sisse, et sa olid distantsi peal kellegi kätte saanud. Et sa olid ikkagi head sõitu teinud. Nii, ja meil hakkavad siin taustal jooksma siis pildid, mida Tanel ise välja valis, juhuslik valik, on need kõik suurtuuridelt või need on, ei pea ilmtingimata suurtuuriga seotud olema? No kuna temaatika oli siin täna Tour de France, kalkriib suurtuurid, siis ma ikkagi püüdsin oma vanadest piltidest pigem seonduvad üles leida. Siin on näiteks 2018 Tour de France start,
Põhja-Prantsmaal. Sa oled siis viiel korral käinud Tour de France'il sportlasena. Oled muidugi sattunud mingitel muudel asjaoludel. Jaa, 2003 aasta ja 20 aastat tagasi ma olin 16 aastane selline üritus nagu Noorte olümpiapäevad. See oli võibolla minu esimene selline rahvusvaheline võistlus, kus läks üleootust edukalt, lõpetasin siis kolmanda kohaga. Ja täpselt sama päev, see oli pühapäev, me olime Pariisis, oma olümpiapäevi pidasime, siis me kuulsime, et kuulge, et siin samas lähedane on ju Champs-Élysées. Ja tähem vaatame, äkki näeme selle kuulsa Tour de France'i lõppu. Ja me jõudsime nii palju hilja kohale, et see karavan oli napilt üle läinud, et me nägime ainult nagu rajaarist lahkuvaid inimesi, aga siiski. Mingi naljakas mälestus sellest jäi ja see võibolla kandis lõpuks edasi ja kuidagi siiamaani on meeles, et esimene kord jäi napilt nägemata ja järgmine kord nägin, siis olin juba ise kohal. Mõned faktid ma kirjutasin lihtsalt välja. Tour de France oli meil siis teema vahemik 2011 kuni 2021, 11 hooaega sõitsid siis 17 suurtuuri, 5 korda Tour de France'i. See oli siis 2014 kuni 2019 selles vahemikus ja hämmastavalt stabiilne lõpukohtades 20, 22, 26, 16, 27. Sa olid igakordse labimehe rollis ja siin oli, kui meil oli see alg slaid ees, siis oli Tanel Kangert super domestiik. Läksin kohe Wikipeediasse vaatama, mis sul seal kirjas on. Seal oli lihtsalt domestiik, seda super ees ei olnud. Et see oli Sepp Kussil küll olemas, aga sul ei olnud. Kuigi võiks, ju sa oled ju ka ikkagi päris mitmel korral aidanud tiimi liitri suurtuuri võiduni. Ei, mina kindlasti ainu isikuliselt ei aidanud kedagi ühegi võiduni, et see on ikkagi meeskonnatöö. Ma arvan, et Sepp Kussi puhul see super liide sinna ette käib loomulikult paremini, sest ta kasvas oma domestiigi rollist välja ja ma arvan, et sellega ta saigi super domestiigiks, et heal päeval võita ja kui tale võimalus antakse, siis nagu näha, no, võidab ka suurtuure. Paneks sind ka samasse seisu, nagu Sepp Kuss oli selle aastal Vueltal. Ma ei tea, mis imenipiga sa oleks saanud tuuri liidriks, et oma tiimi, kahest tiimi liidrist, mitte ühest, vaid kahest tiimi liidrist ettepoole. Ja tekibki selline olukord, et mis me siis teeme, et kas jääbki nii või tegelikult ikkagi mängime avatud kaartidega lõpuni ja siis noh, ei pruugi jääda nii. Et kui sa oleksid olnud selles olukorras, mis sa arvad, mis oleks juhtunud? No ma tahaks arvata, et see kord oli ikkagi sportlik printsiip, et miks see kus parem oli, sest ma arvan, et oligi väga hea ja muidugi ainukordne juhus, keegi kui teab, võib parandada, et suur tuuri esikolmik tuleb ühest tiimist ja sisuliselt oligi see siseringi küsimus, et kuidas me nüüd jaotame selle ja minu arust see jaotus oli õiglane. Esiteks see, kus oli tugev, ta oli ilmselt kaks nädalat ikkagi, ma arvan, ta oli parem neist nagunii. Ja mingi kirjutamata seadus just kui võiks olla, et ükskord tuleb tema palgapäeva ka peale kõiki neid ohverdusi, et ma ei taha nõustuda, et talle midagi kingiti ja mulle tundub, et see, mis seal vahepeal toimus, siis neid kingitusi väga ei olnud ka, et kui üks hetk kaks tema tiimiga, sest just kui teda ennast ründasid, siis oli ju selge, et ikkagi võidusõid käis täiega. Sinu palgapäev ka tuli? Muidugi tuli, ma sain ka oma võimalusi. Ma läksin samamoodi liidrina Vueltale 2014, kus ei olnudki kõrval mitte kedagi. Et palun võtta pane, sain mingi huvitava külmetusaiguse antibiootikumid. Peale seda olin täiesti tühi ja läksin hoopis tükis koju ära. Selles mõttes võimalusi tuli. Olin ma siis tühi, võibolla lihtsalt alavormis, aga noh, ega ma seda enda kõige paremat mina, ma ei saanud võibolla enda jaoks alati ära kasutada. 2014 sa mainisid praegu siis Vueltat, kus sa said vabad käed, pluss 2017 Giro, me teame, seal oli see ränk kukkumine. Sa olid seitsmes, tol hetkel olid paremustabelis kogu aeg üles poole roninud, vist umbes terve nädal jäi minna. Oli midagi sellist või? Jaa, nädal ja üks päev minu meelest. Et kui sa nüüd sattusid sellisesse rolli, et sul olid vabad käed, kas sa mõtlesid kuidagi üle ka, et see töö on kuidagi liiga vastutusrikas, panid enda keha stressi, midagi sellist?
Ei pannud keha stressi, aga see Giro 2017 Giro on üldse omapäinen, et see jääb meelde pigem negatiivsena, mitte minu kukkumise pärast, vaid kogu see meeleolu, mis tiimis valitsis, mis ootustiga me läksime. Et meie tiimi liider siis Michele Scarponi oli paar nädalat varem õnnetuses surma saanud. See pitser oli kõigil nii sügavalt peal, et tegelikult keegi ei tahtnud seal isegi stardis olla. Ja iga päev mõtlesime, et vaatame, kuidas kerima hakkab ja kuhu me üldse läheme. Ja tiim oli, meeleolu oli üldiselt ikkagi väga vaikne. Ja no, eelnenud sündmus oli kohaselt üsna morbiidne, et ega seal midagi lõbusat ei olnud. Ja fakt on see, et iga päev tegelikult ma kogu aeg mõtlesin, et saaksid minema, kui midagi juhtuks. Ma ei tea, kas see oligi see alateadvus, täna väga popp öelda manifesteerimine, et ma ei taha sinna olla, ma tahan ära minna ja siis see juhtuski. Et ma ei saa nüüd öelda, et see oli mingi pääsemine, aga ja ma ei tea, kas ma seda tuuri oleksin lõpuni vedanud ilma nagu õnnetes, et võib-olla ma oleks lihtsalt üks päev murdnud, et nii ei saa võidu sõita sellises meeleolus mitte keegi. Et jah, selles mõttes ma too hetke ei tahtnud seal enam olla ja ma ei tea, kas tuli mingi saatuse sõrm appi või ei tulnud appi, et võibolla see oleks, noh, mis iganes. See oli minu saatus too hetk sellele õnnetule ringtee saarekesel otsa sõita ja seal see võidusõit lõppes, et selles mõttes mingi püsivaid kahjustusi pole. Ratturid ikka kukkuvad, oled sa harrastaja, oled sa tänaval liikle ja kukkumine tuleb nagu nii. Küsimus on lihtsalt, millal see tuleb ja kuidas sa nende tagajärgid hakkama saad. Ilusamaid hetki on sul loomulikult ka olnud suurtuuridel. Sa oled siis kolmer korral olnud tiimis, kus tuleb tuurivõitja. See on siis 2013 Giro, oli esimene kord, 2014 Tour de France ja 2016 jällegi Giro. Ja 2013, olles ise Girol lõpus kohal, siis said endale ilusad roosad püksid, ma mäletan, sõidupüksid. Ja ei, need on ägedad hetked muidugi, et võibolla sellel hetkel seda momenti ise läbi elades tundub see kõige tavapärasem asi, millega nüüd siis päev alustada, et Tour de France näiteks viimasele päeval lähedki vastu kollases riides ja Girol samamoodi ja see, et lenksu pael pannakse peale roosa või siis vastavalt kollane, et see tundub nagu tavaline päev, eks? Teil ei ole sellest pühapäev olnud. Aga nüüd tagantjärele ma vaatan, et nii väga tavapärane tõesti ei olnud ja mul oli just nimelt õnn ja vedamine sõita selliste meestega sellises tiimis sellel hetkel, et kus kõik lappiski. Kui ma täna vaatan Astanat, siis see on nagu hale vari võrreldes minu ajaga, et seal ei olnud õmmulikult nagu otsast, et minuga mingit seost, miks täna nii on, aga lihtsalt too hetk kõik lappis ja ma arvan, et me olimegi maailmas üks parimaid suurtuuride tiime. Kas parem on viimase etappi eel šampust juua Giro d'Italia teedel või Tour de France teedel? Šampanjat? No pigem siis ühel puhul Prosecco't, eks? Okei, itaalased jah, Prosecco. Tead raske öelda. Eks see tuuri kojutoomine oli lihtsalt nii palju raskem. Sest kõik tahtsid meid hommikust õhtuni rünnata ja seda 19 päeva järjest, et kolmas etapp juba läks nii paljule kollane selga ja kuigi see tuur tõesti mõnigi suur konkurent kukkus välja, ei olnud nagu need päevad üldse lihtsalt kontrollida ja see on nagu osa rattaspordist, mida tegelikult telekas tihti peale ei näe, et mis toimub esimesed, võibolla 30 kilometrit, võibolla 80 kilometrit, et me nimetame seda sõjaks, kus siis trõõ peaks justkui moodustuma või keegi peaks eest ära sõitma, et oleks päev mingilgi moel kontrollitav. Tegelikult see on hullult väsitav ja see võtab kõige rohkem energiat, et see tuuri šampanja maitsis hästi küll. Mis kaadri taha kindlasti jääb on see ka, et me ju tegelikult ei tea, mida üks rattur või üks meeskond päriselt läbi elab selle kolme nädala jooksul või isegi võiks öelda nelja nädala jooksul, sest varem minnakse kohale, pärast ka veel seal meeskonnaga üks päev, ütleme, õhtu läheb pikemaks, oled järgmine päev seal koha peal veel, et kui palju kordi jõuab selle ühe tuuri jooksul, ma ei tea, mingi ahastus peale tulla või mingisugused joovastavad mõtted, et nüüd sa oledki maailma tipus ja nii jääbki? No ma ütleks, et see tuuri pikkus raskus kogu see erakordses võibolla natukene üle müstifitseeritud, et see nüüd nii eriline ka ei ole, et
ma ei tea, mul on ka kaks jalga ja selg haige ja tavan inimene nagu kõik siin, et 17 korda veel tegin ka seda, et ega siis nüüd nii väga raske või hull asja ei ole, kui iga aasta tagasi ronitakse ja isegi kaks või kolm korda. Ne. Loomulikult 4 nädalat ja selle aja jooksul jõuab kõik, kogu see spekter jõuabki läbi käia, et noh, mõni päev tõesti on tunne, et miks ma siin veel olen. Noh, seda juhtub väga, väga harva tegelikult. Minu enda selline programmeeritus oli kogu aeg see, et juba äge, mul on super spordiala, sest mul on 21 päeva järjest uus võimalus. Oleks ma triatleet, mul on 3 võimalust aastast, heal juhul. Ühe korra juhtub tehniline viperus, ühe korra sööd alvasti, siis noh, heal juhul on 3. veel maratoni jooksja. Uskamatu, nad teevad lihtsalt 200 päeva järjest trenni selleks, et üks kord nüüd äkki õnnestub kõik, et meil on nagu iga hommik on uus võimalus. Et ma reaalselt sisestisin kendel, et okei, eile läks nii, täna on uus päev, täiesti uus leht. Et selle koha pealt on suur tuur super, 21 päeva võimalusi. Mitu korda sa oled Tour de France'il poodiumil käinud? Ma ei pea silmas allkirja poodiumit. Ai. Et pärast tuuri etappi lõppu üks kord kindlasti, kui sa said selle, mis on siis etappi aktiivseim rattur. Või? Ja, combatif du jour. Ja. Eks mingi tiimi auhind on olnud teine kord vaja vastu võtta. See sama päeva aktiivseim rattur. Ja ega mulle ju mingit särki mulle ei ole jagatud. Etappi ei võitnud, et tuuri võidu puhul, etappi võidu läheb ainult võitja poodiumile. Ja kui me tuuri kokku võtta võitsime, ega siis ka terve, et tiimi ei kutsutud ju poodiumile, et selles mõttes ega ei olegi. Et te tiimiga paremad ei olnud tookord, eks, et parimad, et reegina sellest nii ongi? Sest see ei olnud, see ei saanud enam olla mingil juhul eesmärk, et me olime nii palju padruneid maha pannud selle nimel, et lihtsalt seda särki kaitsta, et kas keegi nüüd jõuab teine või 3. mees jõuab ka normaalse ajaga finishisse, ei huvitanud enam mitte kedagi, et siis see mäng täiesti muutub, kui särk on seljas. Oh, väga ilus pilt. Kas võib öelda, et üks meeldivamaid momente ongi päeva lõpus laua taha istumine, no eriti veel, kui loomulikult tiimi lästi läheb, ükskõik kas endal või siis tiimikaaslasel mõnel ja lõpuks ometi saab midagi normaalset hamba alla pista. Ja see on kindlasti üks motivaatoreid ja see, mis seal konkreetselt taldriku peal oli, meil oli EF-is üks väga äge naisterahvas oli kokaks, Olga Belenko on ta nimi. Ja siis ta tuuri viimase, ei, igal puhkepäeval tegi ühe piirkonna rahvusroa siis põhimõtteliselt. Ja minu puhul, kuna ta oli ise ukrainlanna pärit sealt kandis, siis ta teadis väga täpselt, mis meil siin enam teha võiks. Nii et tegigi siis praetud sibulot, kotletti, apukoort, kartuli puder ja tundub, et ei olnud tiimikastele väga, väga vastu ka. Jaa, ma vaatasin, siin sa raseerid jalga, aga sa käisid iga tuur, siis ma saan aru ka juuksuris ära, et kui tasuta käes on, et siis miks mitte? Stardi linnakus siis, eks? Jaa, see stardilinnakus oli olemas, aga ma ei riskinud kunagi minna sinna alguses. Ma läksin täiesti mingi viimased 2 etappi, siis ma teadsin, et noh, ma võin selle väikse riski võtta, et äkki ma ei jõua bussi koosolekule, selleks täpselt õiges oleks muidugi selle ajapidi kirjaga panema sinna juksi juurde. Aga ma teadsin, et vanast ajast, kui ma väike poiss olin, kusil ajakirjas nägin, et istutigi Tour de France'il aeti, kelle seal, ma ei tea, vunts aeti kikki ja noh, kõik trikid saab seal ära teha enne sõites, mõtlesin, ja küll lihtsalt kogemuse pärast 1 aasta ma käin seal ja siis käisin ja käisin vist järgmine aasta ka. Oled saanud tuuril või siis okei, räägime ka suurtuuridest, helikopteriga mäeotsast alla tulla? Jaa, siis kui see veel oli täiesti legaalne võimalus, et kui klubil vahendid lubasid, siis mõnedki korrad saanud Vueltalt finissist hotelli väga lihtsa vaevaga, Giro samamoodi, et ajavõit oli meeletu, kui vaatsid, et bussid on algusagil Milanos ummikus, siis noh, meie kopteri sõit 25 minutit versus bussid 4 tundi, no, siin ei olnud nagu küsimust, et kas tasus ära tasus küll. Ega sinna ju kõik ei pääse kopterisse, seal on siis ikkagi... Ei, sinna mahtus ilmselgelt siis liider, kelle pärast me pidime natuke kaama ootama, et olid kõiksugused, noh, protokollilised protseduurid ja siis, et seda aega mitte veel rohkem kaasada, siis oli kopter tellitud, et sinna 4 võidusõitjat enamasti. Kõige tähtsamad mehed ikkagi võeti kaasa, nii et sa oled ikkagi suhteliselt tähtis mees. No
Nibali puhul Nibali ja tema massöör on kõige tähtsamad. Ja siis 2-3 abilist veel. Sa paned täna siin oksjonile ka ühe ratta. See ratas nüüd Tour de France'il sõitnud ei ole. Ma ei julge pead anda. Selle koha pealt julgen. Tour de France'il sõitnud ei saa olla. See on 2013 aasta ratas. Kas see on mul võistlusratas või treeningratas, mul enam ei ole meeles, sest ma tean, et ma esimesed aastat tõstsin alati ühe ratta hooaja lõpus tiimist ära. Et jah, kes selle ratta iganes täna omale soetab, ärge muretsege, ratas on ausal teel saadud, raha eest ostetud. Kusagil 3000 eurot see mulle maksma läks iga kord, aga ma otsustasin, et miks mitte. Ja sellega siis nüüd viimased 8 aastat, kui mulle enam vaja ei läinud, sõitis minu isa ja ma arvan, selle ratta läbi sõita on kusagil 55-60 000. No, kannatab sama palju sõita veel või? Või sa ütled, et pigem kes ostab, et selle võiks nüüd säilitada? Ette ei saa kirjutada. Ma arvan, et selle ratta väärtus ajas võiks järjest kasvada. Siin on kindlasti tarbimisväärtust ka, aga ma arvan, et vähem kui emotsionaalset väärtust. Mitte minu jaoks, vaid ma mõtlen just nimelt selline spordivarustus, mida kunagi on kindlasti põnev vaadata. Täna juba siin tehti nalja, et kes siis tookord tehti ratted ilma pidurit, et ei tehtud, lihtsalt põhjapidur ongi selline. Vaadake, olid ajad sellised, aku on väljas, et see on pigem rariteetne objekt, kuna see on tiimi jaoks tehtud ratas. See raam on teistsugune tollel ajal S-Worksid, Specialized olid kahte tüüpine, mis poes müüdi olid. Üks 300-350 grammi raam oli kergem, see oli jäigem, siin kasutati rohkem karbonit. Täna enam sellist pro-versiooni aastaid ja aastaid ei tehta, aga siis veel tehti. Väga äge projekt või selles mõttes, et sa paned selle ratta välja oksjonile ja tahad toetada siis Komo rattaklubi noori. Miks just neid? Ma hakkan natuke kaugemal pihta, et tegelikult siin samas rattalaada raameski oleme Reinuga kunagi riideid müünud, siis see tookord kogutud raha läks Vikoklubisse. Siis ma üks aasta kauplesin jällegi millegiga, läks järgmisse klubisse. Mõned aastad oleme nüüd toetanud varustusega küll rohkem. Täna Lõuna-Eesti rattaklubi, siis oli Otepää rattaklubi nimeline üksus. Ja seekord valisin Rapla, kuna mulle läheb korda need just nimelt väikest asulate spordiklubid, kus ma tean, ei ole nagu tegevus lihtne ja kõik toimub põhine põhisusel enamasti nii kaua, kui see toimib. Ja siis deal on selline, et nemad ei saa raha, sest mulle väga meeldiks, kui see ka raha kulutamine oleks kontrollitud, ehk siis see läheks nagu väga kindla asja jaoks, oleks siis varustus noortele, et nad saavad selle summa väärtus, mis iganes täna õnnestub siit koguda, saavad krediiti ratta poes ja saavad osta noh, mida iganes, kummid, ketid, kiivrid väikeste klubidil kulub kõik ära. Ja siin kõrval on teine ratas veel, et sa saad võib-olla siit uu asemele selles mõttes Skoda. Muide, kuna me oleme siin Skoda ratta laadal, et kuidagi Skodaga oled suurtuuridel ka, ma ei tea, mingi äge lugu on juhtunud näiteks või midagi. No Skodaga on see äge lugu, et mul ei ole kunagi ühtegi Skodat olnud sel lihtsal põhjusel, et Skoda teeb liiga häid autosid. Et nad teevad kõike hästi, aga mul peab olema autol või asjal peab olema kiiks juures, et midagi millega erineda. Et jah, võib-olla 10 aasta pärast olen mina ka Skoda mees, aga praegu seda rattaga. Nii, teeks nüüd selle viimase intervju lõpu sedasi, et kui kellelgi on näiteks küsimus, saab siin ära küsida. Ma teeks pooleni 5 minutit umbes on aega ja täitsa vabalt võin joosta siit lava pealt alla ja mikrofoni ulatada. Võib-olla ei ole igapäevaselt võimalus Taneli käest midagi küsida. Kas on keegi julge, kes ütleb, et küsiks midagi? Poole paiku siis Maarjo tuleb meile siia lavale ja siis läheb oksjon lahti, aga sinna maani isenesest meil on aega. Küsiks, kuidas praegu nende jalakarvade raseerimisega? Et raseerid ikka või ainult pidupäeval?
See on kuidagi pigem elustiilis kinni, et ma arvan, et selleks, et harrasta on rattaga sõita, see ei ole kindlasti kohustuslik. Aga nii kaua, kuni ma ennast suudan veel vormis hoida ja ratta sellest suhteliselt okei, tempoga liigun, siis mulle tundub, et see on visuaalselt äkki parem pilt teistele. Ma küsin siia vahele veel selle, et kas sul jälle Tour de France'iga seoses jäi, on sul midagi mingil hetkel, kui sul on nüüd karjäär läbi, profitiimide karjäär või profikarjäär, et Tour de France tuleb ja sul plahvatab, et see jäi tegemata või et mingisugune selline tunne on sisse jäänud, et... Ivar, ma pean su mälu värskendama. Ma sõitsin Tour de France viimati eelmisel kümnendil. No aga nüüd ongi... Mul on 5 aastat on aega selle karjuda. Aga tead, võibolla mõni kipitus ei lähegi väga meelest ära. Väsandaks sul ei ole sellist? Tead, ei ole. Selles mõttes see on üks etapp elus ja ma olen kogu aeg võtnud, et rattasõit ei saagi olla kogu elu. Et see ongi üks etapp elus, saab läbi, siis tore võtad mälestused kaasa, aga ei tohi nagu kinni jääda, et elus on 2.0 olemas. Nii, on küsimusi meil. Aha, väga hea. Siit saab mikrofoni. Kas on viimasel ajal tehtud pakkumisiga tuuri tiimidega liituda või pigem läheb nüüd? No seda mulle öeldi kohe, et kui tahad rattamaailmas edasi töötada spordidirektorina või mis iganes muus rollis tiimis, et siis peaks sellega kohe tegelema. Et see päev põhimõtteliselt, kui sa teatad oma lõpetamisest, võiks sul olla juba kokkuleppe mingi tiimiga, et spordimaailm unustab oma nagu endised siis liikmed väga kiiresti, et kohe tulevad uued nimed peale ja kui sa korrakski ennast lased ära unustada, siis põhimõtteliselt pildid läinud. Aga mul ei ole seda mõtet tulnud. Spordidirektori amet on täna, ma arvan, väga arvutikestne, mida ma võib-olla isegi ei pelga, aga see tähendab ikkagi 200 plus päeva aastas reisimist. Et üks põhjus, mis tahtsin välja astuda, oligi võib-olla ka see, et mitte nii palju ära olla. Siin oli veel üks küsimus, eks? Ja Tanel, ütle palun seda, mis sinna Giro pool ikka tõmmanud on, et sa oled ajalooliselt kogu aeg olnud Giro poole kaldu, et räägi paari sõnaga, mis see selline tõmme on olnud? Pasta, pizza, bolognese. 300 tuli. No ei, need põhjused on tegelikult, üks on üks osa põhjustest, loomulikult see kogu see toidukultuur, mida võib olla viimastel aastal väga ajal täna vahet, sest et 2013 aasta alates tiimil oli nagu nii kokk, õnneks oli ta Daniele itaallane, tegi nagu nii Itaalia pärast toitu, aga mis mulle seal meeldis, esiteks ajaline komponent, et see maikuu oli alati täpselt sobiv, et ei ole liiga palav, liiga külm, ja kui on külm, siis eestlasena saad kuidagi hakkama sellega. Plus veel see, et hooaeg ei ole veel nii kaugele jõudnud, et ma olen ennast täiesti juba rihmaks sõitnud. Ja lihtsalt Itaalia on ilus, mulle meeldib Itaalia keel. Ma iga oma järgmise reisi peaaegu, et planeerin Itaaliasse, nii ka see aasta detsembris. Et mulle lihtsalt Itaalia keel, rattakultuur väga meeldib. Mis juhtub Sepp Kussiga edasi? Jumbo Visma tiimi, ta jääb, eks? Aga nüüd vaadatakse tema otsa kui tiimi liider, või? Raske prognoosida, eks seal dünaamikas on kindlasti muutus selle koha pealt, kui nüüd Roglic edasi liigub, et mis ta kõike muutub, peab vaatama, kui raha panna. See on tema suurim mure praegu. Sepp Kussil siis, jah? Jah. Aga ilma naljata, eks ta peab nüüd sellest, ega ta mingi ühe hitti ime ei ole, et me oleme seda nime ju teadnud viimased 5-6 aastat ja ma arvan, ta on tegelikult jõudnud juba harjuda selle teadmisega, et ta on ise ka väga hea. Et ma arvan, tal värinad sisse ei tule kui järgmine aasta juba stardis öeldeks, et sina oled täna meie liider ja nii järgmised on siis, ma ei tea, väiksem nädalane tuur või kolm nädalat terjast. Nii, meil on, ma vaatan nüüd Aneli kella 29, põhimõtteliselt ühe küsimuse. Kui tahaks keegi veel küsida, tundub, et hetkel vist... Nii, ma annan siit mikrofoni ka. Tahad sa välja tuua mõnda sellist head otsust oma sportlase teejooksul? Kõige parem otsus. See oli ka hästi teadlik.
No eks need otsused on palju, mis tuleb iga päev tuleb otsused vastu võtta, oli see, et ma ei läinud ühtegi punti teadlikult sisse, et ma nüüd olen Nibaliga, ma nüüd olen Aruga, ma nüüd olen Fuglsongiga, et ma arvan, et see oli kõige parem, et ma kunagi ei hakanud kellelegi kuskil külje alla pugema, et ma nägin neid ise kõrvalt, kes pugesid võibolla otseses ja kaudses mõttes ja tegid ennast hästi sõltuvaks sellest ühest liidrist, et kui see liider liikus järgmise tiimi, siis tema loogiline ootus oli see, et võtab kaasa, aga näed, teine kord ikkagi ei võtnud ja oligi karjäär aasta kahega läbi. Et selles mõttes ma mängisin alati hästi avatud kaartidega, et kui tiimil oli mind vaja, siis minul ei olnud vahet, kas see oli Giro d'Italia Nibali, kellel oli mind vaja või siis Tour de France sama aasta näiteks Aru, kellel oli vaja. Et ma ei teinud nagu laagreid alati kaasa selle pundiga, kes läks ühele või teisele suurtuurile. Ja ma arvan, et see oligi kõige parem otsus, et täitsa teadlik otsus, et ma ei lähe kuskile punti, et ma ei ole nüüd ainult selles seltskonnas, et minust enamus neist lõpetas nagu suht kiiresti oma selle isanda teenimise. Ja sul oli täiesti reaalne võimalus Nibaliga Astanast koos ära minna järgmise tiimi. Olge mausad. Jah, minu leping oli üks aasta veel kehtiv, aga siis ülejärgmine oleks saanud, aga ma tahtsin juba mingit muud väljakutset. Jah, leidsin siis uue pelgupaiga EF Educationis. Aitäh, Tanel, selle vestluse eest. Teeme aplausi ka Tanelile. Et tegelikult ta võiks siin rääkida suurtuuridest, ma arvan, palju veel. Ja küll ta jõuabki rääkida, sul nüüd aeg on ju. Ei ole. See ongi kõige markantsem, et mõtled, et ma nüüd päris iga päev mõtlen, kuidas ma varem jõudsin sporti teha ajaliselt. Aga no eks siis oligi prioriteedid ja nüüd teised. Ja, ole hea, Mario. Ja nüüd läheb siis oksjoniks ja ma arvan, et pärast seda oksjonit läheb siis ka teise ratta loosimiseks, eks? Nii, aga tere ka siis minu poolt, et minu jaoks täiesti uskumatult uus roll, et ma natukene võtan, röövin teie aega veel, et see Haamer on Skoda Laagris olnud aastast 2019, kingitud ühe meie koostöpartneri poolt ja noh, ma olen aegelt ikka teda silmitsenud ja mõelnud, et huvitav, et kas teda läheb ühel päeval vaja. Ja see päev jõudis lõpuks kätte, et nagu öeldakse, et tasus ootamist. Ma ei ole selles rollis, pean teile tunnistama, mitte kunagi olnud, et viia oksjonit läbi. Küll ma olen hulganisti osalenud oksjonitel, et enne kõike siis ostnud autosid erinevatelt auto-oksjonitelt kokku. Kui nüüd siin Taneli juttu kuulates, et siis meenus mulle, et sa ise üritasid ka meenutada, et kuhu see heategevuseks neid erinevaid asju siin rattalaada raames oled oksjonile pannud, et siis üks Taneli ka Astana särk ripub tegelikult selle sama teisekorruse seina peal meile pühendusega siis Skoda Laagrile, et ja kui ma ei eksi, siis tookordne meie panus läks sinu poolt valitud kadunud Lauri Ausi fondi, nii et selles mõttes hea, et Tanel on siin neid erinevaid asju ikkagi kogu aeg nagu välja noppinud, et kuhu panustada. Aga oksjoni reeglid siis lihtsalt, et alghind on 100 eurot, mul on siin Haamer, mul on siin alus, vaatan, töötab küll. Et ega muude, et see, kes tahab pakkuda, ajab käe püsti. Kuidas Tanel arvad, kas teeme mingi sammuga või täitsa? Ma arvan, et teeme 50 eurose sammuga. Teeme siis 50 eurose sammuga et, ja loodan, et mind hätta ei jäta. Minul üks ratas on Taneli kollektsioonist. Rapla noori hättajad. Ja või siis jah, neid noori, kelle hüvanguks see läheb. Et alghind 100 eurot, kes pakub 150 eurot? 200 esimest korda. No nii. 250 tuli siia. Lähme aktiivsemalt. See on väärt kraam sellepärast, et ratas on aus. Selle peale kohe 500 esimest korda Andrele. Panused lähed järjest suuremaks, nii ma usun, et tasub. No tuleb sealt pakkumine. 600 härrale sealt saali otsaste.
Kuidas on? Lööme siis 600 esimest korda. No, lööge nüüd soju põrsast katki või võtka oma plaatiumkaart välja. No nii, siit. Sko Motors paneb 1000 eurot esimest korda välja. Kuidas tundub, Tanel? Väga väärikas pakkumine. Väärikas pakkumine. No, väga väärikas minu arvates ka, sellepärast, et ikkagi 3-0 on taga. Et kas me näeme ka sellist pakkumist, et on 5-0 taga täna õhtul siit või pärast lõunal? On pakkumisi. 1000 eurot on pakutud. Vaikus on tabanud saali, et pakkumine oli liiga järske. Kas, kuidas? 1050 eurot on esimest korda. Läheb. Et tuleb uuesti pakkumine. 1100 pakub Sko Motors esindaja. Lööme siis esimest korda 1100. No ei näe käsi, kuidas tagariigada, et jälgite sealt nüüd lihtsalt mängu või tuleb kuskilt nagu öeldakse, et selline pakkumine, et saame öelda, et on juba 2000 eurot. Vaikus, ega midagi ole. Nii, pakkumine tuli siit Andre poolt, 1200, lööme siis 1200 esimest korda. No kui ma vaatan ka seda ratast, et jah. Ei, no on, läigib, tundub, et Tanel on siin väga ilusasti panustanud kõik. Kett läigib, refit läigivad. Jaa, selle rattaga põhimõtteliselt võib ka sõitma minna. Et see on viimase nädalani siin tegelikult sõidus olnud, kõik on kontrollitud. Et siin on täiesti võimalik, kes tahab minna nautima. Nii, aga lööme siis 1200 läheb hetkel teist korda, et jaa, tõusis käsi. Mulle meeldib see. Nii, kuulame pakkumiste. 1300 tuleb esimest korda Sko Motorsi esindajale. No pakkume, et ega ei tule sellist võimalust, ma arvan, siin nüüd pikemat aega, et kuigi ega me ei tea, et mis Tanelil võib seal kuskil seifis või on sul spetsiaalne tuba, kus need kõik on... Rohkem neid ei ole. No seda eksklusiivsemaks asi läks niimoodi, et tuleb kuskilt pakkumine, mis ületab 1300 eurot. No nii, see mulle meeldib. 1500 esimest korda läheb siit Indrekule, et tundub, et siin on mehed teinud juba kodutööd ja kuulanud interviusit ja saanud aru, et see siin on väga rariteetne asi. No nii, hakkame nüüd pakkuma siin, ega varsti aeg jookseb, et 45 on, kes ilma jääb. Okei, lohutusauhind võib olla siin Skoda ratta näol, aga ma arvan, et see ei ole kõik üldse sellega võrreldav, nii et... Läheb siis 1500 teist korda, pakkumine on nii ja jälle tõuseb käsi. 1600 esimest korda, läheb Sko Motorsi esindajale näen. On pakkumisi, Andre. No raha sai otsa nüüd või? Praeguseks sai otsa. No siis peab hakkama vaatama Indrekule sealt otsa või nii. Ja järgmine pakkumine. Esimest korda läheb 1700 Indreku poolt pakutud. Ma usun, et me näeme täna numbrit 2000 vähemalt mu sisetunne ütleb või kuidas sul, Tanel, on tunne? Mõelge nende laste peale, kell nüüd ei ole kettiga kummi. see tegelikult hea. Ma arvan, et on tegelikult nagu hea point, et oleks meil järgmised siin Tanelit sirgumas, siis tasub panustada, et kellegile ei jääks oma unistus selle tõttu realiseerimata, et tal ei olnud nüüd seda rahalist võimalust, et otsusta endale kas või see, millega nagu treenida. Et. Nii, aga me oleme siis 1700 euro peal, eks ju praegu, kui ma ei eksin, et tuleb pakkumisi. No nii, pakkumine tuleb jälle saali keskelt. Sko Motorsi esinduse poole pealt 1900. Nii et ei ole palju minna, et ma arvan, et 1 euro viisi ei hakka narrima, et järgmine pakkumine kindlasti peab olema numbriga 2, nii et kas on julgeid? Väga, meeldib. Ja läheb 2000 esimest korda. Pakkumine tulnud jätkuvalt Indreku käest. 2100. No hakkame nüüd võidu minema. Indrek, mis tuleb? No aga ma natuke ootan, Tanel võib-olla räägib mõne mõnusa loo veel vahele nii kaua, kui sa naisega pead aru, et... Indreku naisest või? No räägi Indreku naisest, võib-olla on rahval ka põnev kuulata. Lasta jääb.
Aga pakkumine tulnud 2100 eurot, eks ju? 2200 eurot. Kiirelt naisega aru. Väga hea. 2300 esimest korda. No tuleb, et ma arvan, et on neid julgeid tegelikult, kes hakkavad alles nüüd siia mängu sekkuma sellepärast, et mis sa siin ikka selle 100 euro või 200 euroga mängit, et mis me siis järgmiseks pakkumise sammuks teeme? 2350, kas keegi pakub 2350? Võtad ära, Indrek pakub esimest korda 2350. No tundub, Skomotorsil on hea aasta olnud. 2500 eurot esimest korda. Jaa, aga võib-olla jõuame isegi 5000 euroni, nii et siin hakkab nagu valikute koht tekkima, et kas minna valida sealt kasutada autotaiast endale auto või minna siit jalgrattaga. Mina valiksin jalgratta, mõni võib-olla võtab autoga, aga kui teil on üleliigseid vahendeid, siis võib ju mõlemat minna osta, et aga läheb siis 2500 teist korda, on julgemaid, kes pakuks sellest üle. No, Indrek, pead naisega nõu veel? Ei, pead? Aga mis seal ikka? 2500 kolmandat korda ja müüdud Skomotorsi esindusele. Aga kes tuleb Skomotorsi poole pealt siis lavale, et... Aga kutsume Andres Ligi, kes on Skomotorsi uus tegevjuht, et... Mulle meeldib. Suur tänu, ma olen kindel, et see ratas läheb headesse kätesse. Ja meeldivaid elamusi. On need siis visuaalsed või praktilised teie valik? Väga hea. Aitäh teile! Aga teeme veel kord aplausi siis Skomotorsile. Kuidas on soovi? Võime jätta hetkel siia, võime... Lasta jääb praegu siia. Aga aitäh, Tanel, et sulle selle mõnusa jutuajamise eest, et nõnda nagu ikka, et ei olnud see esimene kord siin laval olla, et aga jutu jätkub alati kauemaks ja ma loodan, et kohtume sinuga rattalaadal veel. Aitäh! Nii, teeme Tanelile veel aplausi.